Khmulwng E-rickshaw society ni football team rokno lamsok laimani madop ni lamprao obongkha khmulwng hapmani gate a gate no sung naisingi tonglayo je football team rokno tabung ke phai sokpai kya ko sokpai laijak football team sung borok no lamsok laimani tei lamsogui sung borok no talangnai ko sung tabung ke talangka sung thangte sogui laikha narawai tongthaio ajaga borok tisai rest khainai tei washroom rogo thanai hinui aboni pore ke sokpai kya mat ganao ke sini banner rok tilaikha ke banner bai ke sung entry khaisine jotono thanglaikhya